Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, berjumpa kembali di channel Sahabat Roser ini ya. Channel ini seperti biasa akan membahas seputaran tentang ayam. Dan yang belum menekan tombol subscribe dulu ya teman-teman ya, agar teman-teman semua tidak tertinggal dengan video saya selanjutnya atau informasi mengenai tentang perayaman. Nah teman-teman, di kali ini di sini saya akan membahas mengenai faktor penyebab ayam yang mengalami ngorok ya. Nah, sebelumnya setiap orang yang menekuni usahanya pasti akan mengalami hambatannya, teman-teman. Sama halnya seperti kita yang menjalankan sebagai peternak ayam, tentu akan mengalami hambatan, yaitu datangnya penyakit ngorok ya, teman-teman. Nah, penyakit ngorok ini merupakan penyakit yang mengganggu oleh saluran pernapasan yang mengakibatkan napas ayam terganggu dan akan mengeluarkan suara ngorok. Nah, untuk penyebabnya yang pertama yaitu kandang yang tidak bersih ya teman-teman ya. Jadi teman-teman semua harus menjaga faktor kandang ya. Kandang harus segera dibersihkan dan faktor kandang ini sangat menentukan untuk kesehatan ayam. Jika si kotoran ayam tidak dibersihkan atau sampai menumpuk ya teman-teman, itu mengakibatkan terganggunya saluran pernapasan karena sirkulasi udara yang terganggu melalui pernapasan ayam ya teman-teman. Yang kedua, faktor penyebab ayam ngorok itu yaitu faktor cuaca. Nah, faktor cuaca ini sudah tidak aneh lagi ya teman-teman ya. Pergantian cuaca ini sering terjadi oleh ayam. Pasti ayam akan mengalami ngorok dikarenakan pergantian cuaca. Misalkan di cuaca panas, lalu cuacanya berubah menjadi hujan ya teman-teman ya. Faktor suhu ini atau faktor cuaca, ayam sering terjadi ngorok ya teman-teman ya. Penyebab yang ketiga ayam ngorok yaitu ayam terkena penyakit senot atau CRD. Nah teman-teman, pasti ayam sangat rentan sekali ya terkena penyakit senot atau CRD. Nah maka dari itu, jika teman-teman semua ayamnya terkena penyakit senot atau CRD, maka harus segera diatasi. Jika tidak segera diatasi, ayam akan mengalami ngorok. Nah, ciri-ciri senot yaitu hidungnya mengeluarkan cairan lendir ya teman-teman ya. Bahkan jika lebih parah lagi, ayam akan terlihat lesu, staminanya akan menurun, dan yang akhirnya akan mengakibatkan ayam tersebut ngorok ya. Nah teman-teman, yang keempat penyebab ayam ngorok yaitu kesalahan setelah ayam dijemur langsung diberikan minum. Nah, hal tersebut sering terjadi ya teman-teman ya. Termasuk saya juga, dulu saya seperti itu teman-teman. Nah, jika ayam setelah dijemur, jangan diberikan langsung minum teman-teman. Didiamkan terlebih dahulu sekitar 10 menitan. Lalu setelah 10 menit bisa dikasih minum ya. Dikarenakan jika ayam setelah dijemur langsung diberikan minum, otomatis ayam akan rata-rata ya teman-teman, ayam akan langsung mengalami ngorok. Dikarenakan pernapasan ayam kan sedang panas teman-teman ya, ngok-ngokan gitu. Jika langsung dikasih minum, pasti ayam akan ngorok teman-teman. Nah itu poin keempat. Nah yang kelima penyebab ayam ngorok yaitu kesalahan saat memberikan jamu untuk ayam. Nah, jamu di sini yaitu pemberian telur mentah. Jika teman-teman memberikan telur mentah untuk ayam, teman-teman jangan sampai langsung memberikan air minum untuk ayam dengan cara dilolokkan. Itu sangat tidak boleh teman-teman ya, sangat dilarang dikarenakan jika ayam sudah diberikan telur mentah, langsung diberikan air minum dengan cara dilolokkan, otomatis ayam akan dipastikan ayam akan mengalami ngorok ya teman-teman. Nah jika teman-teman tidak ingin ayamnya ngorok, jika diberikan jamu telur mentah, alangkah baiknya
biarkan ayam tersebut meminum sendiri ya. Minum sendiri dengan cara teman-teman menggantungkan wadah air minum ke kandangnya. Lalu biarkan saja ayam tersebut minum sendiri. Nah teman-teman, itulah 5 penyebab ayam yang mengalami ngorok ya. Mudah-mudahan pembahasan ini bisa dipahami oleh teman-teman semua. Tentunya bisa membantu dan bermanfaat untuk kalian semua ya. Saya ucapkan terima kasih. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat!